Nan kanduang kamanakan mamak, buah hati ayah jo bundo. Dek kamanakan cubolah simak, dangakan mamak bacurito. Kok indak salah mamak mahituang, di agak-agak sampai kini, takalo kamanakan ka di Baduang, mamak maliek partamo sakali. Di tanggal samo, bulan nan samo, sakian tahun maso dulu, dihituang sampai kini ko, indak taraso wakatu balalu. Di hari baiak bulan nan baiko, tanggal kalahiran kamanakan, mamak tulih gurindam ka ganti kado, pitih tak mungkin mamak kirimkan. Mamak bukanlah urang kayo, cadiak indak, pandai pun bukan. Hanyo sabagai tandonyo cinto, apo nan ado nan mamak barikan. Sapanjang sarak nan mangato, di adat ka mamak pakaikan. Kok sentiang bilai di bundo, kok kurang ayah ka mancukuikkan. Diri mamak kok dipandangi, bukan maratok manyasah untuang. Banang sahalai umpamo tali, putuih kamanakan nan ka manyambuang. Walaupun mamak tanaman jolong, di dalam suku tanaman tuo, tapi umpamo karambia condong, ka parak urang jatuah buahnyo. Lah kariang tanah manggadangkan, lah latiah manyiram pagi patang. Utang pupuak alun talansaikan, buah lah dulu diansua urang. Nan labiah cameh dalam hati, tantu kamanakan lah tahu juo. Mamak indak baranak padusi, baranak jantan surang pulo. Si Upiak si Buyuang sinan, nan gadang nan ketek iyo. Kok etek ka ditanyokan, pangulu indak, badatuak tido. Tapi, samantang pun baitu, bialah mamak jo untuangnyo. 3 bulan dikanduang ibu, suratan sudah jo garihnyo. Indak doh mamak bimbang jo ragu, sakarek indak bahati sumbiang. Kok barek bana baban di pangku, nan kamanakan ka mamak bimbiang. Mamak jambokan sapanjang tangan, mamak uluakan sapanjang tali. Baitu adat maajakan, walau lah banyak nan lupo kini. Katukuak tambah dari mamak, indak labihi dari ayah. Dek kamanakan cubolah simak, mamak ka mulai basajarah. Takalo maso dahulunyo, sabalun bara balun, alun baputiak jo babungo, alun babatang jo badaun. Niaik tasimpan dalam hati, di runggo dado ayah jo bundo. Taruko baru ka jadi, baru sajo mangaka bijo. Ayah badoa pado Nan Kuaso, mandeh bakandak pado Ilahi. Kok layie anak nan dicinto, ka pangganti badan diri. Di warih nan ka bajawek, di pusako nan ka batolong. Indak dibilang jariah jo panek, lamo jo maso indak dietong. Kok layie anak laki-laki, umpamo ameh jo parmato, ibarat cincin di jari, Ka panyongsong tamu kok tibo. Ka tungkek pamanih jalan, ka karih pamagak adat, panjago warih katurunan, ka pambela dunia akhirat. Kok nyampang layia anak padusi, ibarat bungo di halaman, hiasan dalam nagari, sumarak anjuang paranginan. Barakat doanyo pintak, masonyo Allah ka mambari, balaku juo kironyo pintak, 9 bulan 10 hari. Layialah anak parampuan, sahari layia sahari banamo. Namo nan indak ka mamak sabuikkan, tapi baa manggadanggannyo. Sajak muloi turun mandi, sampai pandai jalan surang, anak pamenan patang pagi, bakcando intan bakarang. Dijujuang bagai mangkuto, hiasan dalam kampuang, ditanai bagai gumalo, ka jadi sumarak anjuang. Diasuah sikolah jo mangaji, diaja adat sopan santun, dari sahari ka sahari, sampai babilang tahun. Dibalikan subang jo galang, dipakaikan ameh balampih, dari ketek dinanti gadang, sampai manjadi anak gadih. Kok dipandang kapado umua, kini lah masuak 17. Dari dapua sumua jo kasua, kapanakan lah patuik tahu jo kameh. Kamanakan mamak gadih nan Jombang, sumarak anjuang paranginan, limpapeh rumah nan gadang, baitu di Minang rang himbaukan. Manuruik adat di Minangkabau, sarak mangato adat mamakai. Sajak tamat mangaji di surau, umua cukuik bilangan lah sampai. Lah pandai batanak jo manggulai, lah tahu jo padeh asin garam, lah kameh manyapu lantai, dari lua sampai ka dalam. Umpamo tanaman di dalam parak, batang gadang daun lah rimbun, buah lah mangka saparuah masak, mangarang bungo baantimun. Siriah lah patuik naiak junjuang, utang dimandeh ayah jo bundo. Di siko carito ka mamak kuduang, isuak disambuang ka tukuaknyo. Banyak contoh ka mamak sabuikkan, ka jadi suri gadih Minang. Adaik jo sarak maajakan, minggu di muko ka mamak kambang. Sampaikan salam ka ayah jo bundo, doakan mamak talakik pulang. Bakumpua kito di ari rayo, karik jo kabiah samo dijalang.